Bienveni dan lakwizinn Leila. Azordi nou pou fer roti poul, bien fasil, bien bon, bien sinp. Kouma zot trouve la dan mo karay, mo fini netway poul, mo pe servi poule blan e poule lakwis ansam. Epi nou pou bizin sa kantite lay la, enn edmi latet lay. E vwala, mo fini plis lay, aster mo pe al kraz li. Ok, vwala zot, mo fini kraz lay la, gete li paret bien, bien tigit. E esey pa met tro boukou delo kan zot kraz lay, espesialman pou met dan roti poul. Azout disel, dipwav, zirof an poud, kanel an poud. E zot kone pou zot poul ki mo pe servi la, kantite, sa bann ingredian la ki mo pou donn zot dan bwat deskripsion, li pou anviron 3 liv ou 3 liv edmi poul zot kapav servi. E la mo pe azout lasos siaw. Azout, kouma dir, de, trwa gro kwiyer koumsa. Mo pe servi lasos zwit vezetarien. Azout enn gro kwiyer. Si zot pe servi soya sos, seki fonse la, servi zis de kwiyer. Si zot pe servi seki light, bien leze la, lerla zot kapav met trwa a kat kwiyer koumsa. Lerla zot bizin fer atansion disel, pa met tro boukou disel, sinon li pou vinn sale. Azout enn tipe delwil. Zot kapav azout de a trwa gro kwiyer. Pou melanz tou, pa azout okenn delo. Melanz li koumsa mem la. Apre, mo pou kouver li, mo pou gard li dan frizider ziska ki mo'nn pare pou kwi. Mo pe melanz sa gramatin kot mwa e mo pou fer li pou dine. Alor, 10 er la, savedir 10 er ziska 5 er, mo pou met li kwi. Zot kapav osi marinn sa, kouma dir, aswar, lerla landime zot kwi pou dezene ou kanmem dine. Vwala, si zot servi lasos siaw, seki fonse la, zot pou trouve zot melanz pou enpe pli fonse. Alor, kouver li, mo pe al met li dan frizider ziska nou pare pou kwi. Aster inn ariv ler pou mo kwi mo roti poul. Gete kouma zot trouve la, mo'nn tir li depi dan frizider. Kouma dir, enn 20 minit koumsa. Aster mo pou alim dife lor fe mwayin, enn tipe pli ba ki mwayin. Parski sa poul la pou bizin kwi lor fe bien dou, kouma dir, pa tro dou, pa tro mwayin, kouma dir ant. E li pou pran enpe letan pou kwi, kapav enn 45 minit par la. Lor ti dife, se pou sa li pou pran 45 minit. Pou lemoman la, pa dekouver li, pa nanye, pa melanz li, pa mix li, pa nanye. Les li kwi koumsa mem pandan 45 minit. Be, omilie 45 minit la, kouma dir kan gagn 20 minit koumsa, lerla zot vir li, zot ouver li, zot vir li. E kouma ariv 20 minit lakwison, mo pou montre zot. E vwala, mo'nn tir karay roti poul depi dan frizider, inn gagn 20 minit de sela. Aster lor fe dou, nou pou kwi sa poul la pandan 45 minit san vir li. Enn sel kout mo pou vir li omilie lakwison pou li kwi so lot kote osi. E roti poul bien fasil pou kwi, zot pena pou, kouma dir, babysit li pou res ar li koumsa, vir vire, melanz, melanze. Apre 25 minit lakwison, aster, ouver nou karay. Aster, mo kapav vir li. Pa azout okenn delo, get, zot pou trouve la, get komie delo poul inn rande. Plis ena siaw, e tousala ladan, tou sa bann ingredian la. E koumsa mem li pou kwi la lor ti dife. Aster mo zis pe vir li, nou pou kwi li pou ankor, kouma dir, anviron, tou bann four, tousala pa parey. Si zot ena four gaz, li kapav pran enpe pli vit, li kapav kwi pli vit. Me selman li bizin kwi lor fe dou. Kouma zot trouve la, mo dife bien, bien dousman. Ankor enn 20 a 25 minit, li pou bizin fini pare. Nou roti poul inn pre. Inn bien pran kouler, gete kouma linn kwi bien. E enn bon konbinasion pou gratin makaroni avek roti poul, toulede pou poste dan de video separe. Mo espere zot inn kontan sa video la. Vwala, nou roti poul inn pre. Toulede konbinasion tro tro bon, zot bizin seye pou zot kone kalite bon li ete. Vwala. Gratin makaroni ek roti poul inn pre. Mo espere zot inn kontan video la. Pa bliye like, subscribe e mo trouv zot apre. Bye bye.